Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Es un grato placer estar nuevamente con ustedes. Ahora vamos a explorar una librería de efectos de sonido totalmente gratuita. Nos vamos directamente a nuestro navegador y vamos a clicar en la siguiente dirección: librarysoundfield.com, y nos redirecciona a esta página que está auspiciada por la empresa Rode, que está promocionando un micrófono muy particular, como ustedes pueden apreciar, que nos da un sonido, como dice aquí, ambisiónico a 360 grados. Es muy interesante. Acá pueden encontrar ustedes una serie de informaciones sobre el micrófono en particular, y lo que nos interesa, aquí tenemos una serie de efectos que podría servirnos en nuestros proyectos. Simplemente hacemos clic en play y ya vamos a poder tener una preescucha del efecto. Tenemos categorías y diversos efectos. La página también ofrece asistencia técnica para que se pueda escuchar con mucha más calidad y con unos efectos increíbles. Para descargar simplemente hacemos clic en el botón de descarga. Tenemos que loguearnos, es decir, tenemos que simplemente poner el correo electrónico y un password, y ya tenemos acceso libre a esta increíble librería de sonidos gratuitos. Es realmente muy variada la cantidad. Hacemos clic en descarga y fíjense, rápidamente ya tendremos el material en nuestra librería y en formato WAV de alta calidad. Podemos ir viendo varias páginas. Hay una variedad de efectos definitivamente increíble, y lo de bueno de descarga libre. Vamos a otra categoría. Hacemos play y simplemente, si nos interesa el efecto, vamos a descargarlo de esta Ambitioning Sound Library de la empresa Rode. Este es un proyecto realmente muy interesante. Si te gustó el video, dale like. Nos vemos hasta una próxima oportunidad.